estamos subiendo el Amazonas y a cada rato aparecen críos en sus canoitas esperando que la gente de los barcos así llenos de gente les tiren bolsas con comida o con ropa, y ahí están las casas que tienen. Estamos en el Amazonas y este es el barco. Vamos a la parte alta del barco. Los turistas hacemos fotos y vídeos. Chao.